Tarihımıznıñ, treklerimizniñ, pıtaqlarımıznıñ, yollarımıznıñ, soqaqlarımıznıñ, çoqraqlarımıznıñ. Çoqraqlarnıñ içine çöplük tökme mümkün degil, çoqraqtan içmek kerek. Mına mında uzun sofa bar edi, pencereleri bar edi. O bet yuvğan yerlerimiz bar edi. Suv bar edi içinde. A o evler balaban-balaban edi. Şimdi baq, böyle pek yufaq olğan. Mına bu abındaki ev, abı tarafta balaban evimizniñ içine mına bu qadar alma, armut qoyula edi. O qadar bol sal edi. Mında o terekler, mına tiremeler qoya edi, tonnalarnen mevalar bere edi terekler başta. Aytacağım, men ne köyüm içün ne aytacaq bolam, birinci de bir, men bizim köy içün ğururlanacaq dayın bir köy o. Bir zamanda çevre-çetteki bütün mallelerde tek yedi sınıf mektepleri bar edi. E tek Kökköz köyünde bar edi on sınıf mektebi. Bu Kökköz köyü bir bilgi, bilgi ocağınıñ yeri edi. Er yıl mına bu anam, babam köylerine kelip ziyaret etemiz. Bizler içün bu bizim tamırlarımız, bizim tarihımız. Bizim kelecegimiz, inşalla, mına balalarımıznı, torunlarımıznı ketirip kösteremiz. Bu bizim toprağımız, Vetanımızda biz saip olacağımıznı balalarımızğa aşlamağa isteymiz.